Кӑҫал Чӑваш Енре васкавлӑ пулӑшу шӑнкӑравӗсене йышӑнакан центр ӗҫлесе кайрӗ. Унпа хальлӗхе ҫӗршыври 30 ытла регионта усӑ кураҫҫӗ. Ҫак тытӑмӑн тӗп пӗлтерӗшӗ ҫавӑнта. Тӗрлӗ пӑтӑрмах пулсан пӗр харӑсах пӗр службӑна та чӗнме, пур службӑна та чӗнме май парать. Алло. Алло, здрасте. 112, слушаем вас. А, исполком пулчӗ. Авари пулчӗ. Гаишниксем килчӗ. ДТП пулнӑ сирӗн, да? ДТП, да. ДТП, миҫе машин ДТПра участвовать тунӑ? Икӗ машин. Ҫул ҫинче пӑтӑрмах пулнӑ е васкавлӑ пулӑшу кирлӗ. Ҫын тӳрех телефон ярса тытать. Номер шыраса лармалла мар. 112 ҫырсан пур кӗтмен йывӑрлӑха та татса пама пулӑшаҫҫӗ. Ку тытӑма хута яма Чӑваш Ен федераци тата республика хыснинчен пулӑшу илнӗ. Ыйтса пӗлес пулать ӗнтӗ, звонить тусассӑн мӗн пулнӑ сирӗн, кама пулӑшу кирлӗ тесе веҫ ыйтса пӗлетпӗр, тӗпчесе пӗлетпӗр те вара карточка создавать туса, значит, экстренной оперативной службине ярса паратпӑр. Пӗр карточка создавать тусассӑн темиҫе службӑна яма пултаратпӑр тесе каласа панӑччӗ паян Вот ҫавӑнчен ҫӑмӑл ӗнтӗ. Шӑнкӑравсене йышӑнакан центр операторӗсем ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн бригадине те, васкавлӑ пулӑшу машинине те, пушар тата газ хуралне кӗске вӑхӑтра яма заявка йышӑнаҫҫӗ. Талӑкне республикӑри центра 2000 ытла шӑнкӑрав ҫитет, анчах ҫури сӑлтавсӑр. Ҫав вӑхӑтра каласа хӑварасшӑн, кирлӗ-кирлӗ мар шӑнкӑравсемпе чӑрмантарса камӑн та камӑн пӗлес килессипе кӑна интересленсен тархасшӑн ыйтасшӑн халӑхран. Вӑхӑт тытса ан тӑрӑр, мӗншӗн тесен кам та кам нуша курать, ҫавсем ятарлӑ шӑнкӑравсене пирӗн вӑхӑтра кӗтсе илме ку чӑрмавсем кӳме пултарать. 112 номерпе усӑ куракансен йышӗ ӳссех пырать. Ҫавӑнпа ҫитес ҫул операторсен шутне 15-е ҫити ӳстересшӗн. Малашне вӗсемпе чӑвашла е вырӑсла кӑна мар, урӑх чӗлхесемпе те калаҫма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.